Ciao a tutti. Occhi aperti. Cuore e mente liberi. Oggi è il 4 di luglio, fa un caldo bestiale, si soffoca quasi. E io stavo leggendo qualcosa da questo libro, che è un libro che mi è stato regalato da due amici. Li chiamo amici perché veramente sono amici, poiché se uno va in giro e camminando vede un libro come questo e si ricorda che il loro amico, perché è una coppia, che il loro amico è nato a Napoli o nei dintorni, perché in realtà sono nato a Pozzuoli che è a 4-5 km da Napoli. Si ricordano che è napoletano, che gli piace Totò e che gli piace leggere, allora sono veri amici, perché ti pensano. Bene, allora visto che io gli avevo soltanto dato un semplice grazie, credo che sia doveroso leggere qualcosa per loro. Un brano di questo libro che mio nonno mi leggeva, o meglio, mio nonno lo sapeva a memoria. Lo conoscevo a memoria questo. Anch'io una volta ne conoscevo molti passi, poi, come spesso accade, mentre la vita passa, si è impegnati a fare altro e magari tante cose te le dimentichi. Allora io vorrei leggere per questi miei amici e per tutti quelli che hanno voglia di ascoltare proprio il brano che dà il titolo al libro, A Livella, scritto da Antonio De Curtis, meglio conosciuto come Totò. Ed è un brano che mi ha sempre colpito, fin da ragazzo mi ha colpito, perché nasconde verità che ancora oggi sono intrinseche nella persona umana. Noi facciamo fatica a riconoscere i nostri simili, poiché siamo ancora schiavi di pensieri tipo la casta, la provenienza, l'appartenenza, eccetera, eccetera. Cose stupide che ci condizionano la vita e ci impediscono spesso di essere felici e di condurre la nostra vita senza pregiudizi, così come andrebbe condotta. Allora, per ringraziare questi amici e per rinfrescare la memoria a tutti, a cominciare dalla mia, leggere questo brano, che è un racconto a rime. A Livella di Antonio De Curtis, in arte Totò. Ogni anno, il 2 novembre, c'è l'usanza per i defunti di andare al cimitero. Ognuno l'ha da fa che sta crianza, ognuno ha da tenere chi sto pensiero. Ogni anno, puntualmente in questo giorno di questa triste e mesta ricorrenza, anch'io ci vado e con dei fiori adorno il loculo marmoreo e zi Vicenza. Stanno m'è capitata un'avventura, dopo di aver compiuto il triste omaggio. Madonna, e si ci pensa, che paura! Ma poi facette un'anima e coraggio. Ho fatto e chiesto, statemi a sentire. S'avvicinava allora da chiusura e io, tomo tomo, stavo per uscire buttando un occhio a qualche sepoltura. Qui dorme in pace il nobile marchese, signore di Rovigo e di Belluno, ardimentoso eroe di mille imprese, morto l'11 maggio del 31. O stemma. Cu 'a curona 'ncopp a tutto, sotto na croce fatta 'e lampadine, tre mazze 'e rose cu na lista a lutto, cannele, cannelotte e sei lumine. Proprio azzeccata 'a tomba 'e stu signore ce steva n'ata tomba piccerella, abbandonata, senza manco un fiore. Pe segno sulamente na crucetta. E 'ncoppa 'a croce appena si leggeva: Esposito Gennaro, netturbino. Guardannola che pena me faceva, sta tomba senza manco nu lumino. Questa è la vita, 'ncapa a me pensavo, chi ha avuto tanto e chi nun ave niente. Stu povero Maronna s'aspettava ca pure all'ato munno era pezzente. Mentre fantasticavo stu pensiero, s'era già fatta quasi mezzanotte e io rummanette chiuso, prigioniero, muorto 'e paura, annanze 'e cannelotte. Tutto a nu tratto, che veco 'a luntano? Doje ombre avvicinasse 'a parte mia. Pensai, stu fatto a me mi pare strano. Stongo scetato, dormo o è fantasia? Ate che fantasia! Era 'o Marchese, co tubo, 'a caramella e co pastrano. Chill'ato appriesso a isso, nu brutto arnese, tutto fetente e cu na scopa 'n mano. E chillo certamente è Don Gennaro, 'o muorto puveriello, 'o scupatore. Int'a stu fatto io nun ce veco chiaro. So' muorte e s'arritirano a chest'ora. Ma putevano sta 'a me quasi nu palmo, quando 'o Marchese se fermaje 'e botta. S'avota e tomo tomo, calmo calmo, dicette a Don Gennaro: Giovanotto, da voi vorrei saper, vile carogna, con quale ardire e come avete osato di farvi seppellir per mia vergogna accanto a me che sono un blasonato. La casta è casta e va sì rispettata, ma voi perdeste il senso e la misura. La vostra salma andava sì inumata, ma seppellita nella spazzatura. Ancora oltre sopportar non posso la vostra vicinanza puzzolente. Fa duopo quindi che cerchiate un fosso tra i vostri pari, tra la vostra gente. Signor Marchese, nun è colpa mia, io non v'avesse fatto chisto tuorto. Mia moglie è stata a fare sta fesseria. Io che potevo fare? Io ero muorto. Si fosse viva, vi farria contento. Pigliasse 'a casciulella che è quatt'ossa e proprio mo, 'o vi, in sto momento, me ne trasesse dint' n'ata fossa. E cosa aspetti, o turpe malcreato, che l'ira mia raggiunga l'eccedenza? Se io non fossi stato un titolato, avrei già dato piglio alla violenza. Fammi a piglia sta violenza. 'A verità, Marché, mi sono scucciato di sentire. E si perde la pazienza, mi scordo che sono morto e sono ammazzato. Ma chi te crede d'essere? Un Dio? Che dinto vuoi capire che siamo uguali? Muorto sei tu e muorto so pure io, ognuno come nato è tale e quale. Lurido porco, come ti permetti paragonarti a me che ebbi natali illustri, nobilissimi e perfetti da fare invidia a principi reali? Tu qua Natale, Pasqua e Epifania, tu vuoi mettere in capo in cervello che stai malato ancora e fantasia. 'A morte 'o sai che è? È una livella. Nu re, nu magistrato, nu grand'uomo. Trasenno stu canciello ha fatto 'o punto, che ha perso tutto, 'a vita e pure 'o nome. Tu non ti hai fatto ancora questo conto. Perciò stammi a sentire. Non fa 'o restivo. Supportami vicino, che ti importa? Sti pagliacciati e fanno solo 'e vive. Noi siamo seri. Appartenimmo alla morte.